ngibuyile nyanami Ngiyaphuma report alo namhlanje ziyaphuma i-report the time was by 56 eklasini. report kwathini Bapasa thuqhatha uyoyathika. madoda kwathini ndim report. Abantwana uclever gqithi ke time apha eklasini ube wafeyila naye. Bapasa amanye amajita qha. Kwathini report And ke time mna ndiyayazi nawe wawungapasa esikolweni kusalayo. madoda le ntwana kwathini ngixhala kakhulu Bajonga time abaxana gqiba Facebook apha. Ubhalile kuze kwayo nanto yakho umjanga nje ihlamba nokunetha. kwathini report into endifuna i-report ukuba uzondihlambe impahla ndinge Wena report time iphi yakho report? iphe kabani i-report Mna xa usuka esipande yakubuza uba iphi imali kusebenzele. akalo imali obvious mna ndiyikela amankazana njengotatakho and anombuza imali yam Hayi hayi ntwana ndifuna uswazi into ezobetha nyama bangicela amabhiya bathi usuphumelele abazi impumelele